Hola amigos, hoy les voy a enseñar a preparar una omelette de espinaca y champiñones que les va a encantar. Es rápida, saludable y riquísima. Primero, calentamos una cucharadita de aceite en una sartén. Agregamos media taza de espinaca y un cuarto de taza de champiñones rebanados. Sofreímos hasta que estén suaves y huelan delicioso. Ahora, cascamos 2 huevos en un tazón, los batimos y los vertimos sobre las verduras. Sazonamos con una pizca de sal y pimienta. Dejamos que se cocine hasta que esté firme y luego, con cuidado, le damos la vuelta. Y listo. Una omelette llena de proteína, rica en hierro y baja en carbohidratos. Perfecta para comenzar el día con energía. Buen provecho.